Papareb mo na. Papareb. Papayet! Happy New Year. Happy New Year pa! I love you. I love you. I I miss love you. you. I miss you, Papareb. Papayet. Sino pa? Ma! Yuyanit pa! Oh, sige pa. Bilisan mo. Yuyanit! Mm. Dito matamim. Dito na kami sa bahay. Hindi na kami aalis. Ah, dito lang sa bahay si baby. Happy New Year, Lola Nis. Happy New Year. Bill mo. Happy New Year! Uncle Rex. Uncle Rex! I love you. I love you, Uncle Rex! Miss you. Miss you, Uncle Rex! Punta ka dito. Kung kayo ka dito sa bahay namin, sige na. Kita tayo. Dalan mo ako, gift. Wala na. Wala more na pala. Thank you, Papa Jesus. Thank you. Hello. Hello. Hello, Yuya pa. Hello, Yuyanit. Oh. Hello, Mama. Hello, Mami. Mama, mama, mami, ah. Hello, Mami. Yes. Hello, Mami. Yes, how are you? I love you. Love mo na kay mami. Doon ka para makita ka. Dito ka. Ay, hindi, wala oh. Wala akong makita oh. Dito ka na. Doon ka. Kuya, paano natin? Ayan, si Black Eye na. Black Eye na ako pinapunin na. Doon ka na. Tawagan mo na si, si Nanay Wina. Nanay Wina. Dito ka, oh, para makita ka. Nanay Wina. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Tatay Hotel. Meron pa yan. Oh, good night na, everybody. Good night na. Good night. Everybody, good night. Oh, no more na.